Arkadaşlar havalı sistem yaptık gene ayağa. Ama sistemi farklı yaptık. Hem hava taktık itsin diye. Ama bir de ayarı vida yaptırdım buraya özel. Sağa sola atmasın diye. Bu şekilde işi veriyoruz. O şekilde işi veriyoruz. Sonra bunu sadece elimizin ucuyla itiyoruz. Hava zaten otomatikman itmiş oluyor. Görünsün diye şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi dikişin içinde bu. Hiçbir şekilde dikiş dikmiyor bunu. Dikişin içinde böyle kaldı. Bıçak da kesmeyecek. Bu şekilde dikişin içinde kaldı. Dikişin içinde kalmayan şeylerde, alarmlarda sıkıntı olur. Bıçak da kesmeyecek. Dikişin içinde böyle kaldı. Alana satana hayırlı olsun.